Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Кӑҫалхи июнӗн 22-мӗшӗнче пирӗн чи хисеплӗ те юратнӑ аннемӗр Галина Васильевна Чернова 85 ҫул тултарчӗ пӗлтереҫҫӗ ҫырура. Эпир аннемӗре пур ачисем те ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Куславкка районӗнчи Пилешкасси ялӗнче кун ҫути курнӑ. Вӑрҫӑ ачи. Ашшӗ 1941 ҫулта вӑрҫа тухса кайнӑ та 1942 ҫулта Сталинград ҫывӑхӗнче ҫапӑҫура пуҫне хунӑ. Амӑшӗ виҫӗ ачапа тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Темӗнле йывӑр пурнӑҫ пулсан та ачисем ӳссе ҫын пулнӑ. Пирӗн аннемӗр Тӗншер ялӗнчи ҫичӗ класлӑ шкулта пиллӗк паллӑсемпе вӗренсе тухса Куславккари пӗрремӗш номерлӗ шкулта вӗреннӗ. Пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман, амӑшӗ вӑйлӑ чирлесе кайнипе пирӗн аннен тӑхӑр класс ҫеҫ пӗтерме тивнӗ. 1955 ҫулта анне Куславкка районӗнчи Минкеш каччине Вениамин Митрофанович Чернова качча тухать. Аттепе вӗсем пилӗк ача ҫуратса ӳстереҫҫӗ. Анне ӗҫе тиркесе тӑман, тӗрлӗрен ҫӗрте тӑрӑшса ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Хисеп грамотисем те тем чухлех унӑн. Ял совет депутатне икӗ хутчен суйланнӑ вӑл. Халӑх заседателӗнче нумай ҫул пулнӑ. Унӑн отличный заседатель паллӑ та пур. Пенсие тухсан вӑл учетчицӑра, сӗт пухнӑ ҫӗрте ӗҫленӗ. Шел, атте 2003-мӗш ҫулта йывӑр чирлесе ҫӗре кӗчӗ. Анне халӗ хӑйӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать. Эпир, мӗнпур ачисем, юратнӑ аннемӗре, кукамая, асаннене ҫуралнӑ кунпа, 85 ҫулхи сумлӑ юбилейпе саламласа юман пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, чун лӑпкӑлӑхӗпе канӑҫлӑх, тус-тӑванӗсемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӗмӗт сунатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ вӑрӑм та такӑр пултӑр. Пурнӑҫри кашни утӑму ырлӑхпа, юратупа, телейпе тултӑр. Ҫав ятпа эпир юратнӑ ачисем юратнӑран кӑларӑм урлӑ илемлӗ юрӑ парнелетпӗр тесе саламлаҫҫӗ хӗрӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, кӗрӳшӗсем тата тӑхӑр мӑнукӗ, 11 кӗҫӗн мӑнукӗ, тӑванӗсем, тӑхлачисем, хӑтисем, кӳршисем. Аннене паян ҫуралнӑ кун, Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑнӗ-пичӗ ун. Пӗтӗм кил-йыш ӑна саламлӗ. Ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса. пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Хисеплӗ юратнӑран эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси ялӗнче пурӑнакан Лидия Петровна Никитинӑна юратнӑ аннемӗре кукамая асаннене 80 ҫулхи сумлӑ юбилейпе ӑшшӑн саламлатпӑр вулатпӑр черетлӗ ҫырура. Пирӗн анне 1942 ҫулхи июнӗн виҫҫӗмӗшӗнче Йӗпреҫ районӗнчи Хурмал ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑрҫӑ пуҫлансан Канаш районӗнчи Сивҫырма ялне куҫса килнӗ. Аннен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман, нумай хура-шурне курма тивнӗ. Пулас мӑшӑрӗпе Николай Михайлович Никитинпа пирӗн аттепе 1965 ҫулта пӗрлешнӗ Эльбарусовский совхозра нумай ҫул вӑй хунӑ. Вӗсем мӑшӑрӗпе ултӑ ача, виҫӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл пӑхса ҫитӗнтернӗ, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Анчах та 1996 ҫулта пирӗн атте вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Халӗ аннен вунтӑватӑ мӑнук, тӑхӑр кӗҫӗн мӑнук, Анне, кукамай, асанне, эсӗ пурри пирӗншӗн пысӑк савӑнӑҫ, телей. Саншӑн яланах кашни кун телейпе, сывлӑхпа тултӑр. Сан пит-куҫра ӑшӑ кулӑ ҫиҫсе тӑтӑр. Ҫут ҫанталӑк илемпе киленсе пурӑнмалла пултӑр. Кашни ир кантӑкран хӗвел шевли шаккатӑр. Нумай ҫул хушши пире савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр теҫҫӗ Лидия Петровна ӑшшӑн саламласа ачисем, кӗрӗвӗсен кинӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ пуҫтарӑнсан анне килӗнче пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Ан хуҫӑр-ха хурӑн туратне, Куккук ӑҫта ларса авӑтӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Ан хуҫӑр-ха анне кӑмӑлне, эпир кайсан кампа йӑпанӗ? Виҫҫӗлле явнӑ чӗн йӗвенне Мӗншӗн сӳтӗлмелле тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Ҫиччӗн ҫуралса пӗр килте ӳссе Мӗншӗн уйрӑлмалла тунӑ-ши? Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ пуҫтарӑнсан анне килӗнче ан йӗр-ха, анне, шӑл-ха куҫҫульне, хурлӑхлӑн ӑсатрӗ вӑл пире. Хисеплӗ юратнӑран эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ ҫут тӗнчери чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, асаннене, кукамая, ват асаннене, Зоя Степановна Степановӑна ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 90 ҫул тултарнӑ ятпа чунтан-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Шупашкар районӗнчи Карантай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, унтах тӗпленнӗ. Вӗсем аттепе Геннадий Петрович Петровпа иккӗшӗ пилӗк ача ҫуратса ӳстерсе, вӗрентсе аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ. Пурте халӗ ҫемьеллӗ. Аннен тӑхӑр мӑнукпа 12 кӗҫӗн мӑнук. Ӗмӗрӗпех анне колхозра ӗҫленӗ. Хастар та пултаруллӑ ӗҫӗшӗн ӗҫ ветеранӗн мухтавлӑ ятне илме тивӗҫлӗ пулнӑ. Ун аллинче яланах ӗҫ вӗресе тӑнӑ пире те, ачисене, мӑнукӗсене ӗҫе юратма, аслисене хисеплеме вӗрентсе ӳстернӗ. Эпир хамӑрӑн аннепе, ырӑ кӑмӑллӑ асаннепе тарават кукамайпа мухтанатпӑр. Вӑл пурришӗн чунтан савӑнатпӑр. Юбилей ячӗпе ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Нумай ҫул пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, телейлӗ те ҫутӑ кунсем сунатпӑр. Кашни кун савӑнӑҫ, ҫӑмӑллӑх тата ӑшӑлӑх илсе килтӗр. Ачасемпе мӑнукусен, кӗҫӗн мӑнукусен чыс-хисепӗ сана пурнӑҫпа киленме, тӑвансемпе савӑнма вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Саламлаканӗсем, хӗрӗсемпе ывӑлӗсем, кӗрӗшӗсемпе кинӗсем, мӑнукӗсем. Атте килӗнче, анне ҫумӗнче, ҫуралнӑ чӑваш ялӗнче, асран каяйми, нихҫан манайми. Ӳсрӗм ял-йыш умӗнче, асран каяйми, нихҫан манайми. Ӳсрӗм ял-йыш умӗнче, тӑванӑм тӑван, курсан пит аван. Курсан чун-чӗрем савӑнать, атте килӗнче, анне ҫумӗнче. Кайни нумаях-ҫке пулать, атте килӗнче, анне ҫумӗнче. Кайни нумаях-ҫке пулать. Чӑх тепӗр чух вӑхӑт ҫитмен чух тӑванӑмаса килнӗ чух лайӑх пулакан вӗҫсе пыракан тӑванӑм сана куракан кая пулакан вӗҫсе пыракан тӑванӑм сана куракан атте килӗнче анне ҫумӗнче ларасчӗ сӗтел хушшинче пӑхасчӗ куҫран пуҫласчӗ юрра ытла чун-чӗрем ҫунаран. Хисеплӗ редакци пир сирӗн кӑларӑм урлӑ юратнӑ аннене кукамая Вӑрмар районӗнчи Кивӗ Вӑрмар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Ольга Николаевна Гурьевӑна чун-чӗререн 60 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл июнӗн ҫиччӗмӗшӗнче 1962 ҫулта ҫуралнӑ. Ҫак ялтах Владислав Николаевич Гурьевпа ҫемье ҫавӑрса виҫӗ хӗр пӑхса ӳстернӗ. Анне малтан Вӑрмар поселокӗнче ҫӗвӗ фабрикинче, кайран ача-пӑча садӗнче ӗҫленӗ. Халӗ тивӗҫлӗ канура. Шел, пирӗн атте вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Темӗнле йывӑр пулсан та пирӗн анне нихӑҫан та пуҫне усса ларман. Пире вӗрентсе, ӗҫе кӳлӗнтерсе пурне те пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Хаклӑ та юратнӑ пирӗн аннеҫӗм, кукамай, пире чун парса тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстернӗшӗн, ӑс панӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав сӑмахӗ калатпӑр. Сана виҫесӗр телей, ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, савӑнӑҫ тата ӑнӑҫу сунатпӑр. Санӑн чи хӑюллӑ та хаклӑ ӗмӗтӳсем пурнӑҫланччӑр. Юнашар юратакан тата шанчӑклӑ ҫынсем ҫеҫ пулччӑр. Эпир вара яланах юнашар пулса сана пулӑшса, савӑнтарса тӑма тӑрӑшӑпӑр. Саламлаканӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем. Эп калатӑп аннене, ан кулян, анне, пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ Тур пулӑшнипе. Ах, мӗнле тӗнче илемлӗ эсӗ пуррипе. Сан хитре сӑнна упрасчӗ манӑн ӗмӗрех. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑна ҫилеме. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эс пире ялан калатӑн, пурӑнӑр чунпа. Ҫынпа ҫын пек пулӑр тетӗн, йӑл кӑна пулса. Юратса телей сунатӑн, эс пире ялан. Ывӑнми эс пил паратӑн, мӗн пур кӑмӑлтан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илеме. Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннесене савса Алина хӑйӗн амӑшне илемлӗ чечек ҫыххи. Тата пуҫ анне шуратса ӳстернишӗн, кун-ҫул панишӗн, ӑс панишӗн. Эп калатӑп аннене, анне ҫума, Асилер санпа пӗрле юратнӑ юрруна. Янратар чуна уҫса пурнӑҫ юррине, Пулӗ-ха веҫех йӗркеллӗ, ан кулян, анне. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, эсӗ пурӑнӑҫ илеме, Аннеҫӗм, эсӗ ӑшӑ ҫут хӗвел. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Аннеҫӗм, пурӑн эс ялан, Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Ҫут тӗнче хитре пӗр эс пуртан. Эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, эп калатӑп аннене, ан кулян, анне. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.